Biyag ti tao. Pakaragsakan lang unay ti gayem yo ti kadayo amang padpadaan kadagiti drama ama ng biyanang kan biyag ti tao dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin ket naimbag nga orasyo. Sakbay ti drama makablaawa mampay da Roselia, Fea, Susan Ronquillo dita Hong Kong, Jasmine Rivera, Alcatlin Umayas kan Aida Garcia. Kati tayong tingaruden denggan ti episode 400. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo anak ko. Talaga nga agabrod kan. Laglagi pam nariga ti mayadayo iti pamilya. Daytoy laangan ti amok a pamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun anang. Amo yumat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak matkit di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok nanang. Ikararagyo asapay la kuma. Tanaanos ti agbalin abos may itchay. Kasta mata ka na yun ti ikarkararag ko anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yo. Nangruna no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy a katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyamanak manen nanang. Uray kaskasano. Nalag-antiriknak nga umadayo. Tada kayo iti kabsat ko a katulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomar anak ko, nubagbagaan da kada apong mo. Dumngag ka ha, Wan. Wan, amok daytan. Di ka kumaagbalin a sakit ti ulo kadakwada kan angkel mo a Freddy. Wan ko naklaro dan. Dagitibilin ko kan ka. Di mo liplipatan ha. Wan, dagulit kayo mat nanang. Wan tapno di mo malipatan. Agadal ka nasayaat. Tapno napintas to ti pagbanagam. Kaano ti flight yo aya? Inton bigatan. Okay nga rod. Di ulip-lipatan tagpawit Wan, agpawitak adagos apaman ang maalak ti umuna aswelto. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mawawatan ti paparamid na. Sana mawawatan ti mood na. Ano santalatan Anya ngay kat iso umat ti bostan. Numabalin la kumasukatan ti bosan niya. No siyak, ano sak dito'y mare. Uray na unget. At least, pakanindata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan da ti trabahador da. Naku namon mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan Ingkay bagakan kwa na Ang mga no pa iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan mare. Kumusta kayo dita, Freddy, ading ko? Nasayat kami lata dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Rimormat manan. Anya, napanan na. Kasi ti sigod adda manan iti nagiti barkada na manang. Ay sus, awagam pagawida mon, ang mga no agbartek manen ijay. Wan manang, inaktusukunan no madamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpawitak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta ngay, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yun ni nanang. Nagabrod pa'y lang, no kastamat lang gayam. Maawatam ka din ni nanang mo apok. Sikat ti makagapo no apay anagabroad. Anwak ngay dagita. Kat aramatam ang agiskwela. Nagpipintas to pa dagito'y abado. Ibagay man kininanang. Ngayon tun sumaruno, kwarta latan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot, kit adumat ti badok. Kwarta ti kasapulak apong. Sana dagita? Kumusta ti panagadal mo, anak ko?
Mayat lata. Say-saya ato ma, tapno makagraduar ka, wan. Apay apakits lang timpawit yo. Kwartati ka sa pulak nanang. Saan kita kumkonforme? Agpaw-itak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapula ko di kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo, Freddy, anak ko. Oo, tsak kayat. Sigurado nga agungat man day jay. Pangusaram man ni ti kwarta. Kunanan tumanan kanya Bay am ta i-chat kun to. Wano awagak laangan. Urayak latan ti pawit yun nanang. Di yun awagan ng uncle ta sumanaon tumanan. Sige, urayim tagpaw-itak to, anak ko. Api akas jay mo ti pa nagsasao di anak mo kan ka, Mare. Kasapulan na kano ti kwarta, Mare. Wen angam kasla makaungat pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti pa nagsasao di anak ko, Mare. Ay, Ipagarup na siguro ang nalaka ti trabaho ta dito'y, Mare. Demanding launay. Mare. Ungrateful di anak mo, Mare. Ay, pasensya kan madingamin tirik na kanakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. Ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngamkas jay namutlat ta, Mare. Ay, sa bagay ada talaga nagiti anak nga oray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken latta ti ulo da, Mare. Anya ti plano ni manang mo nga, Freddy, anak ko. Agrin nyo nga tayo ti kontrata na ijabrawd. Kastamot ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot agbakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagip nakpay lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Ni, saan na kas na anak ko? At dala na patig anang usarak iti sweldo. Wano? Addan sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at ata pumanak ko? Sikati makagapuno apay anagabroda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan maipawit yo. Di yo lang maibaga ta mabutan kayo. Saan man atila ibagbaga man ako? Tawan kinapudno dagita. Ken na minsan matla sa anak-anak pauit. Pauitan dak nga rodan tanay. Naibusan ti kwartak. Nakautangak pa yun. Ala, ngampang nga asim ta saan ko maabisyo ti pangigastusan. Wen, sige tanay. At dapay lakad ko ita. Basta pauitan dak tanay. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kas pa nagsasaw iti inam, Jomar. Apay manan ay, uncle. Respetum kumamot ti inam. Nagalas ti pa nagsasawm. Kasla saan mo nga ina ti kas pa nagsasawm ken kuana? Anya ti madijay Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto iti inam. Nagsasaw ka, kasla si katibos na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rudon ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat da jay Saan adakas nagdawat ak iti kwarta ken kuana? Wan ngam kitaam kumamot. Narigat ti trabaho ni nanang mo yabrod. Di na lang maidiritso nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan? Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, kan iliw ti kalaban ijabalasyo tao. Sige, uncle. Tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan iti barkada mapaliwawang. Agraman barkadak, iso ka da kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar ka daam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti rigat ti inam ijabrod. Kulakmanen. Maulawak, Mare. Nene, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan, Mare. Delikado dahitan. Agin na naaklabiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipauit ko laangan iti Pilipinas. Ay, kasanon o dagaya mo na dagsan asakit mo. Banog ko laang dayto, Mare. Ina na laang ti kasapulak.
Sige, Mare. Agi na naakbiit. Ituloy kong to ti aramida kinton madamdama. Kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan na kapaylaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak da ito, Mare. Agi na naaklabiit. Apay nagbartag ka nga, Jomar. Nabay ka ni Apong. Tinapatag akit nagawid ak. Ay na, dita ti pangigas-gas to sa miti kwarta pagrigrigatan jay inam. Inted na nga rod kanyak, di kwarta kon. Nung makita na kanya Uncle mo Alfredo ay, Jack Lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na anggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wanata, natangkan mo't nga minti ulom. Talaga gita, kaguruguro na ka. Isaksakit na kanya Uncle mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din na kita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Alia, agpulong kay manan kinanggal Apong. Tapno ang tanak manan, ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asungsong bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, adamanan na pananda kadagiti gagayem na anak ko. Anya, ang mga numabaybayan na matan ti panagadal na dita, Nanang. Ada nga men kwarta ngay pawpawit mo. Numabalin, di mo sobraan ti pawit mo anak ko. Nanang, Nasukir nga men, natangkan ti ulo na. Nangruna no kadwa na dagiti barkada na. Uray ni Freddy akabsat mo ay na. Marigatan amang disiplina kan kuan na. Tapasaray sumbatan naman. ay, ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Hindi ka madanagan. Tauray di na kami dengdenggan. Agtultuloy latta ti panang bagbagami kan kuan na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod ni Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw ko na makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang una ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod, kasi ka naman ang tilutwak inton bigat. Ni, okay ka kadilaang Linda? Apay akasla aglaladot ka? Kalaat mat nga minasimakit ti ulok, Mare. Nini, apay nga eh. Ay na, makapadanag gamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawak, Mare. Agpa-check up ka nga minan, Idi pa'y lang ibagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulang. Ni, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O niya nga nawaga mo ti pamilya mi di Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mare. Imbagam nga da ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan. Sigurado ka Uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanan, Mare. Agpaimbagak dito yan. Sayang matitrabaho nusukatandak da, Madam. Sayang tinarugyak. Saan matla kayat ni Madam ngagtrabaho ka Nukas ta ti kasasaad mo. Kunang amin ti doktor akasapulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak ngagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nangro na iti anak ko, Mare. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga, Apong. San mo tinagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip kita ti inam no awan ni pawit na kwarta. Di munto pa'y sungsung-batan ti awag na ka. Irananamot ngamin ti umawag na dalakad ko. Awan pa'y pawit na. Ay agchat ka kay di kang kuana. Kumusta ang mati kasasaad na ija abroad? Da kayo na, Apong. Talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita, Apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na muting tagpawit. No agsasao ka.
Kas lapid-pidutan lang dyan inam ti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kwa na. Pagrigregatan na ti kwarta nga ipawpawit na kan ka. Adda ka di load mo, prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nap ko. Adda ka no dakasan na pasamak kan kwa na. Ay, ang mga nanyamot ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagahinip la day Nanang. Kun may isa, nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kadatayo tong galumawag. Ay, basta awagan man. Kaya't ko ang makasarita Jacob sat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kaasi ti apo. Si Bibi agak tamo, Nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay. Kaslag kakapsot ka mat. Saan mat, Nanang? Ay, kwa. Diyak lang amin mabalin na pigsaan ti boses ko. Tamangan no agong ti bus ko. Aywan, sa anak pala makapawit or unong ti sweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado, Nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, agpakadak pa'y Nanang tabisi kami dito eh. Umawag ak tumanan no awan aramidan mi. Malanga road. Agan-anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agring kan. Aldawan. Linda. Ni, apay akas to tilang ati kumarek. Linda? Ala, saan samutan nga gangangas? Linda! Diyos ko, kasyam ko man ni Linda. Ispalam tibiyag na po. Tinaset, ayabak na giti amok. Hello, asino da ito eh? Siyak da ito'y Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan, sikamot gayam. Kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla at itibagak Ngam, ay na. Ha? Apay? Awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana po doon ay tamanang. Katong kaano lay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngam linablabanan na ti sakit na. Inkarigatan na lang ta tinagtrabaho nga uray darikrik na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga masakit gayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na ka na kayo? Kunana mo't pinakamuan na kayo. Awan na dakdakamot nabanan. Di mi amo ang nagsakit. Tatunggal umawag. Kanayon na nga ibaga na saya at ti kasasaan na. Di na siguro kaya't ngagdanag kayo Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinanawan na kami! Linda, anak ko. Papa, ay ngayon limad mo ti kasasad mo. Nuham mo klakas to'y ti mapasamakan ka. Sana ko mga manugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawid tayon. Datayolat na bati dito kampusantan. Uncle, nagsakit ti barukong ko. Amok nga minasyak ti rason ti panagabrod ni Nanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampalunot na. Taura mo na di nan kapalandag trabaho. Inkarigatan na lata, ayat na lamay tad na tiga sa pulag. Gusto ka, Jomar. Nangatot arapahap ti inamparagan ka. Kati pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta lang ti magbagakin ko na. Adyak man la kumustahan mati ka sa saan na. Nagsakit ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar,
Kasano masulitak tinagkurangak itinak, Uncle. Kasano may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsing patkon. Nula tayo matan ni nanang. Nanang ko! Ala, agrobot ka, Jomar. Tayong kagin roll. Ha? Kunak manlog sardeng ako nga giskwailang kan. Tawanan ni nanang. At da kwartang imbati tinam. Pag-atal mo kano tayo jay. Kasta tinlanad na iti surat na. Sakbayan na tayo. Kat pangasim ha. Tano adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan, Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kaya itong tagbisyo. Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo, kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Uwan nga rod, Lola. Huh? Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan nga ininyero. Agyaman na, Uncle. Agyaman ako na kada kayo, Lola. Uncle, kapwiti ka na nakadayo ti likudak. Nga ure awanan ni nanang. Sanda ka binaybayan. Ket panawanan. Tapno agsubadak kada kayo. Kapwiti kinasaya at yung kanyak. Ay na, saan may mo't nga isid-sidir dayta? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Ay, uwan nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y kumaninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo mo't ngaminan. Nala, di ka naglitay, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam iti sidong tinamarswa. Uwan, Uncle. Katagyaman akmanin kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabaalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Ipatag mo dagiti dadakkel mo itata si bibiyag dapay. Ikamit ti importansya dagiti sakripisyo da, tanokal la at mapukaw da sana na may subli tinapalabas. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. Ni Apo Diyos timang tarabay, kan mang bendisyon iti tunggal maysa.